Horas. Horas. Salam jumpa di YouTube Sandi Liber Pakpahan. Salam sehat selalu. Santabi di angka amanta raja, inanta soripada. Ndang na mangajari, ndang na manggurui ahu amang, taringot di adat sihabatahonta i. Alai naeng rap hita marsiajar di angka dongan sundut na umposo, tarlobi di angka pencinta adat Batak. Di partingkian on naeng taringotanta ma taringot na mangkatahon pinggan panungkunan di ulaon unjuk. Alai andor so tahatahon taringot pinggan panungkunan, porlu botoonta songon dia do pinggan panungkunan on. Ia pinggan panungkunan i ma na pinatupa ni suhut paranak, godangna opat lembar. Na somal di Kota Medan on opat lembar arga 100. I ma gabe godangna ma i 400.000. Sude na 400.000 on di pihak parboru do on na 400.000 on. I ma pinggan panungkunan on sude di pihak parboru. I ma laos sibagihononna di nasida na mardongan tubu, na mardongan sahuta, dohot tu boruna dohot paribanna. Ndang pola sahat tu horong ni angka hulahula. Jala pinggan pangalusi i ma dipatupa suhut parboru, godangna satonga ni pinggan panungkunan, 200.000 manang opat lembar arga 50. Isi ni pinggan panungkunan. Adong opat na somal isi ni pinggan panungkunan. Na parjolo i ma parbue pir manang boras sipir ni tondi. Na paduahon i ma demban manang napuran manang demban tiar ninna. Na patoluhon i ma tanggotanggo na bolon manang juhut na marsaudara. Na paopathon i ma ringgit sitio soara manang rupia na marmata. I ma isi ni pinggan panungkunan. Jadi na mangkatahon pinggan panungkunan i ma suhut parboru manang parsinabung ni parboru. Parsinabung ni parboru ma mangkatahon pinggan panungkunan. Tarsongon on ma pardalanna. Dung simpul di na marsirenggetan manang pados tahi, suhut paranak dohot suhut parboru, manise ma parsinabung ni parboru tu raja parhata ni paranak. Didok ma songon on: Boha amangboru, raja ni boru, nunga mangarade hamu asa tauduti pangkataionta. Dialusi parhata ni paranak ma: Nunga rade hami rajanami, tulang na burju, tauduti ma. Didok parsinabung ni parboru ma: Gabe ma jala horas amangboru, tauduti ma tutu. Didok natuatua: Artia mula ni ari, sipahasada mula ni bulan. Ala naeng mulaonta ma tutu pangkataion on, pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Dialusi parhata ni paranak ma: Gabe jala horas rajanami, tulang na burju. Hata ni situatua do dohononnami: Barisbaris ni gaja di rura pangaloan. Molo marsuru raja na ingkon do oloan. Molo nioloan sai dapot ma antong angka pangomoan. On pe di hamu borunami, digora ma boruna. Pasahat hamu jo pinggan panungkunan on tu jolo ni raja i. Dipasahat ma pinggan panungkunan i tu jolo ni parsinabung ni parboru. Dihatahon parsinabung ni parboru ma: Gabe ma jala horas, mauliate ma amangboru. Mangkatai ma hita, ninna parsinabung ni parboru ma. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa. Di saluhut denggan basana, asi ni rohana di hita saluhutna, marhahipason hita di partingkian on. Nunga marpungu hita di gedong na bolon on, inganan na marsangap on. Songon singkat ni pogu ni alamanmuna amangboru, dalanta ma on mangido sangap dohot tua tu Amanta Debata. Jala nunga hundul hita di bangku na hot, padopadop meja siopat suhi. Songon singkat ni Amak Tiar, asa tiar ma tutu panggabean, tiar ma nang parhorasan di hita on saluhutna, di hita na marhula boru. Dison nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan na hot di hundulanna. Asa hot ma tutu hita saluhut, di hita na marhula boru, dipasupasu Tuhanta tu angka ari na mangihut hinorhon ni ulaonta sadari on. Na marisihon parbue sakti, parbue siriburribur, parbue sipir ni tondi. Asa sakti madingin, sakti matogu, torop maribur ma antong pomparanta, angka na tangkang jala manjoara. Asa dapot ma songon nidok ni natuatua, asa pir ma pongki, bahulbahul ma antong pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, lujuluju ma di hita nang angka pansamotan. Adong muse dibaen hamu dison, i ma demban tiar, demban mauliate. Dalanta manghamauliatehon tu Amanta Debata di denggan basana naung tangkas tapangkilalahon di ulaonta sadari on, mardalan di bagasan dame dohot las ni roha. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, napuran tanotano ma rangging marsiranggongan. Tung badanta pe annon padaodao, alai anggo tondinta i sai hot ma antong marsigomgoman. Adong muse dison dipatupa hamu amangboru, i ma tanggotanggo na bolon, juhut na marsaudara. Dalan manang simbol ni partuturonta di hita na marhula boru. Dalanta ma mangido tu Amanta Debata, sai tu tanggona ma antong partuturonta di hita na marhula boru tu angka ari na mangihut. Asa dohonon songon hata ni situatua, sai tu sanggar ma porik, tu lubang ma satua, sai sinur ma antong angka pahapanaanta, sai gabe ma angka na taula. Dison muse dipatupa hamu, i ma ringgit sitio soara, rupia na marmata, na sinetak ni pamarentanta, sipalas roha ni amanta raja nang inanta soripada. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, asa lomak ma antong silinjuang, lomak so binagoan. Manang tu dia pe hita mangalangka, sai disi ma hita dapotan angka pansamotan. Jadi, on pe amangboru, andorang so hutangkasi hami sitangkas ni panggabean parhorasan i, parjolo ma hupasahat hami pinggan pangalusi tu hamu amangboru nami. Hata ni situatua do dohonon nami, dolok ni Pangururan hatubuan ni simarhalusi, nangkining dipasahat hamu pinggan panungkunan, songonari pasahaton nami ma pinggan pangalusi. Anggiat tung las rohamuna, dos rohamuna, sada hatamuna laho mangalusi sise nami. Tarsongon i ma na mangkatahon pinggan panungkunan di ulaon unjuk pesta pernikahan. Songonari tabereng ma video na selanjutna, i ma songon praktek nongkian niulahon di angka ulaon pesta unjuk. Rap tapaihutihut ma. Horas ma di hita saluhutna. Jadi, on pe amangboru, nunga dipasahat hamu dison pinggan panungkunan na hot di hundulanna di atas ni pinggan pasu. Hot ma hita tutu saluhutna na marhula boru dipasupasu ni Tuhanta tu joloan ni ari on. Manungkun panggabean, manungkun parhorasan on amangboru. Na marisihon parbue pir, horas riburribur, parbue sakti. Pangidoanmon antong tu Amanta Debata, asa torop maribur ma antong pomparanmuna. Asa songon hata ni situatua, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma antong tondimuna, lujuluju nang angka. Adong dison demban mauliate napuran tiar. Hinorhon ni ulaonta sadari on, di naung ojak parrumatanggaon ni anakhonta, anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmuna di partingkian on. Tama hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Asa napuran tanotano ma rangging marsiranggongan. Tung badanta pe annon padaodao alani naung simpul ulaonta. Alai molo tung hami amangboru, sai hot ma marsionggoran. Dipasahat hamu dison tangkotangko na bolon. Pangidoan ma antong tu Amanta Debata, sai lam tu tanggona ma partuturonta. Hita na marhula boru, hata ni situatua na mandok, sinuan bulu sibaen na las, sinuan partuturon sibaen na horas. Horas ma hita di partuturonta amangboru. Adong dison dipasahat hamu ringgit sitio soara na tinopa ni pamarentanta, sipalas roha ni amanta raja dohot inanta soripada. Asa dohonon nami songon hata ni situatua, bona ni aek puli ma di dolok ni Sitapongan. Torop ma antong di hamu angka na uli, lujuluju ma di hamu nang angka pansamotan. Mauliate ma dohonon nami amangboru. Tanda do hamu anak ni raja, siboto adat, siboto ulu. Asa pat ni jali tu pat ni hora, anak ni raja do hamu jala pahompu ni na mora. On pe amangboru, asa tauduti pasahaton nami ma jolo pinggan pangalusi. On pe amangboru, nangkining nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan. Didok natuatua, dolok ni Pangururan hatubuan ni simarhalosi. Dipasahat hamu pinggan panungkunan, songonari pasahaton nami ma pinggan pangalusi. Mauliate ma amangboru. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i, na mangalehon hahipason dohot las ni roha di hita di partingkian on. Nunga marpungu hita di inganan na marsangap on, i ma jambur on. Songon singkat ni amangmuna raja ni boru. Amangboru, didok natuatua, tektek do mula ni gondang, serser do mula ni tortor, sise mula ni hata, sungkun mula ni uhum. Nangkining amangboru, nunga bosur hami di na marsipanganon, jala sangap hami di na mangan juhut na marsaudara i. Jala sombu nang uas nami minum aek sitiotio na tinawanmuna i. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta i, gabe pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasindak panaili ma i, sipaneang ulu bohi. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, bagot na marhalto ma na diagatan di robean. Horas ma hami saluhut hulahulamuna manganhon, tu na singkatna di hamu boru nami na mangalean. Emma tutu. On pe amangboru, jolo ninangnang do asa ninungnung, jolo pinangan do asa sinungkun. Na manungkun ma hami nuaeng amangboru, taringot di boaboa ni sipanganon naung taparsangion i. Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, sidok boti amangboru.